Kohaba, kohaba, ali. Odara tsengina ba, wame darashe. Kutsa wakati wako baridi, au warati wako baridi. He, he, he. Karidja, mdiri andzao, Komori ya baraka. Komori ya baraka. Enda msirini urume. Parce que quand même, on dit, pam, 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 pam. Pvanu kule kala matsongo tsena mdru kamwono. Hama ngudjo. Zo hale. Hama ngudjo. Rahma ngaritsaho daula ya haki. Rimwambiani ka ngaritsaho daula ya haki wana zidjomba. Yo derita, bravo, kalima mahutu. Tuo. Komori ya baraka. Parce que quand même, udjo heza. Enda msirini urumizi wa Papa, rimwambiani ka ngaritsaho daula ya haki. Henu utabione ntsi yahe, na dje pvanu. Sha tsunamba ka ngasi ndanyu mwenda na mrilawe. Riwanao ndasi rilo pvanu. Watsoba, walo baridi, walo mvua, walo djuwa, ngasi pvanu. Shinde shatsonga, wala ntsu mdjole dzina President Komori. Nde shishima ngamizao. Rimwambiani kana ndasi ya Azali. Kasi si nde ritabia one ntsi yahatru tsi ndanyi. Mlo ndani, mwazimeze mda. Ah, maendeleo yeka hali. Nimwambieni kana bashe watsanu, karina uzia. Bwana zidjomba mrideyo kana sina nvu. Yo tsi problème hanyu ngasina nvu parce que ngarwanile ntsi. Sina ritabihawo. Sha wana zidjomba lo Komori wako tsutabiha. Wawo ni korashiha pvo dahi. Komori, Komori ya baraka. Kari nazani kwari ya baraka. Komori ya baraka na iyo baraka. Enda msirini urumize. Ngamdjomba pviyako. Netawe! Rimwambieni kana ngaritsaho daula ya haki. Yo nde ritsahawo. Ngamdjo doka unu mwelele pati mwezi meze mda. Kamtsosheleze famiyi zatru zilo Komori. Alaikum salam. Repenser à la Majinga. Ça va ? Tu vas bien ? Angalia mihono. Bodari ze kazangu. Ismaila, Ismaila. Wawapi usoma bareni. Dem tapalo. Masiku kama mi utso heza mama. Ani hali. Kafu mo sura zangu. Wawapi usoma bareni. Ye bila ya hanyu mavare. Shukura tsi haba oye, badini wachwayi. Hakuna ya ezi ulo harumwa umizi. Tolo wana muhazini, hezi ze mishahara. Itarehi ndo hakimu, ye juhu. Wandru wanasi nao, ngwalo, ngwatapalao. Kumbe barashe, kweza baka mudariji. Baruku oye! Wambe barashe, kana mamusiku niyo baridi. Ha? Ekutsuka ntsi mbapvi. Ha? Eka mtsina masa. Hakika ya piazo ya République leo. Hakika yahisa ya fungu kabisa. Woku. Hai, tsiro, djandre, djaba, haurenge. Faruk. Faruk. Na, na, na. Wombe bareshe, wono bakafe. Rimwambiani kana ngaritsaho daula ya haki. Yo nde ritsahawo. Rimwambiani kana ngaritsaho daula ya haki. Ha? Baradi, Radia, tsoni kana. Ha? Rimwambiani kana ngaritsaho daula ya haki, yo nde ritsahawo. Karitsutsaha ye bwa, bwa, bwa. Ngarandise madjimbo bali kabla unongoni. Rimwambiani kana ngaritsaho daula ya haki. Karitsutsaha bwa, bwa, bwa. Risari waswili ula wakati ikao si utsanganyiha ha hwendelea ne madamano ikao yoyo usiku wa leo ini. Haizo, Ismaila. Ismaila, bakisha harumwa ye cabine technique yapvo. Udo régler ni wakati ridjo kao hwendelea. Wadzadze kamtsi zina mbapvi rangu? Aye, uzi hada wazina. D'accord. Azali na ndziwa yafe. Naritsengelee ili riheze le djumbo la twaifa, ili ridjo hadise madamano matukufu ya usiku wa leo. Apvo ngaridjo kurubisa mengoni mwa wandru ikao le djimbo linu ngaridjo hamwa halisi halisi. Marahaba. Ngarilindao Ismaila ili yarekebeshe e technique. Ridjo hwendelea le djimbo la twaifa. Marahaba. Leo ba randise madamano ba. Rikao linda Faruku to ya sawa si. Izi pepeza. Nadi ukombozi pia. Daula ipvenuha. Tasi babu ya idini pvo ya tsanga ya hunu Komoria. Narikeni ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa yetu, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarileya, Mola ne yarisaidiya. Narikeni haniya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Iberamu isipepeza. Rangu mwezi 6 wa juillet, daula ipvenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya upvendza ya masiwa. Ngazidji! Ngazidji! Mpaka! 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 Marahaba, marahaba. Risari waswili la place makhsus ikao waheze tarehi za Shifarantsa, Place de la République. Ili ridjerelele ne madaeleo, maandamano ya hatru, maandamano matukufu, ikao ngari yafanyao, ili haukabili Azali Assoumani, rimwambie ukaya, karitsutsaha, na singe ladhimu, ha muda mshashi, urohe, harimwa le daho djitukufu lahatru, la Beit Salama la Komori. Haizo kwezi watukufu, usiku wa leo inu usiku makhsus, halisi halisi. Usiku wa furaha, usiku ikao, eka mndru angalia zi wadjihi za wandru ikao ndo walio pvanu. Bahi, ambe senga wadjo djishangaza, haukaya, woko ndo ona zi wadjihi zinu, ezindji, oharimwa Place de la République. Eka tsamba wadjihi zindji, nyi tukufu. Ndapvo ko, wanu nde madhwamana wahe collectif ya Paris, ho djimlifu wahao. Ngapvo surprise ikao, muono ngamdjo hiona, opvanu ikao ndo renda uyapvo. Eka tsi mwambiani ukana, anu madhwamana matukufu. Ndapvo ko, ra président, ra secrétaire général, ra trésorier, ra mtukufu wahatru ikao halaya, nyi tukufu shatru, sha Maore, e mwananyasi Farouk, haisa hawaswili. Natsoma ika na uona. Nesi kuna ufonesha shele mwapeu. Yambiso wananya, ili wawane bwana, hautowa Azali Assoumani, oharimwa le daho lahatru, la Beit Salam, iho Komori. Kwezi, e barnamaji yahatru, lazima, ndo djuzisa usiku wa leo inu, hasibabu ya ukaya, ema oratori wahatru wani, ndo wandru ikao, orenga ze hutuba, nyi tukufu, ngwa wendji raha no wandru ikao, ndo wahadja Place de la République. Sha iyo tsi shaka. Apvo rikandza rimwambieni ukaya, ngapvo ndrongoo muhimu, ikao, ngamdjo zishiya, usiku wa leo inu. Handani, ngaridjo mwambieni ukaya, karina utalazizi yaku, hoke baridi ngiyo nyindji, na rimwambieni ukaya ra mvua, ra djuwa, ra baridi, ra neji, ngasi pvanu, ili riwane ne mtawalifu ikao nde yarenge ntsi yahatru otage. Ndjo trene, ni pvanu, yadje itekeleze o musanifu wahayo, ngayionesao o utawalifu wa Nganyi République pvanu rangu. Oye ni filme, ngamfilme pvanu pvangu ngapvo. Ngamfilme rangu. Ok. Malikul Mulk, ani, mutsaho yabakishe harimwa yezi, hata djeri ndamrenge, rimtrie harimwa le kiesi, rimbehe harimwa ye msafara, udjo na risala. Iyo nde hutuba makhsus, ikao nde idjoka utekeleziwa pvanu usiku wa leo, ni Docteur Khalid Ben Khalid. Baada hapvo, ngaridjo mpara, Docteur, tafadhal, udjo urenge e micro yinu. Marhaba. Salam alaikum. Assalamu alaikum. Raredjandisa ye hutuba yahatru. Sha ladhimu rimlaike mwananyasi Faruku yapvo yadja pvo tsi dju pvanu. Nimwambie ka hudja rihurenge, ngaridjo kada sinawe, hata mpaka ye bwana oya. Mes chers camarades, mes chers amis de la lutte, l'actualité de notre pays se concentre sur les manœuvres d'Azali de rester à vie à la tête de l'État de l'Union des Comores. Il a réussi à berner presque tout le monde. Il a réussi l'exploit de rester le seul candidat à prendre l'Union africaine en février prochain. Ses courtisans trouvent qu'il a réussi et nous avons toutes et tous échoué. C'est en partie dans la mesure où, par ses manœuvres de répression et de terreur, il détient encore les clés de Beit Salam. Assoumani Azali suit sa trajectoire. Il prétend n'avoir aucun opposant institutionnel, du simple fait qu'il a tout détruit les institutions. La République se trouve démembrée et les contre-pouvoirs disparus. Aujourd'hui, voilà comme par hasard, Azali a encore la énième fois dialogué avec l'opposition pour un rassemblement en vue de sortie de crise. Il aura ainsi au moins accepté l'existence d'une crise aux Comores. Mais toujours avec la même manière, les mêmes procédures, avec les mêmes tactiques. On ne change pas une manière qui fait gagner, nous dira-t-il. Toujours on doit discuter avec les bases. les méthodes et même les conclusions de la discussion soient déjà arrêtées. La discussion ne doit jamais être un outil de la réflexion, mais toujours une forme de légitimer, colorer, voire déguiser les divergences. Voilà la définition, l'objectif et le résultat attendu par un dialogue à la azalienne. Oui, vous avez compris. Un projet de dialogue avec l'opposition est en cours. Des émissaires bien payés sont sur le chemin. Son objectif est un donnant-donnant, d'une part légitimer les malsaines d'Assoumani, lui ouvrir l'autoroute pour qu'il passe avec les siens aisément. Maintenant qu'ils ont plus que jamais grossi, Azali, Bellou et Ambari. En contrepartie, Azali nommera pour l'opposition, excusez-moi, Azali nommera pour l'opposant qui lui aura facilité la tâche, chef de l'opposition. Et comme au pays des mégalos, le nom de chef vaut plus que de l'or, Azali trouve qu'avec cette stratégie, encore une fois, il passera entre les mailles du filet. C'est une promesse donnée à Mwinyi Baraka, ancien gouverneur de Ngazidja, lors de son passage mitigé à Beit-Salam. Mais pour Azali, être chef de l'opposition, il faut le mériter. Il faut le démontrer. Il faut réussir à lui enlever les chaînes autour du cou et lui enlever les mauvaises odeurs qui lui coûtent les écartements qu'il subit lors des improvisations sur la scène internationale. Là, les émissaires sont sur le terrain. Ils consultent et scrutent les opinions. S'ils ne sont pas déjà à Anjouan, ils s'y rendront dans les jours à venir. Ce sont les jokers d'Assoumani. Mais diable dialogue. Nous avons à plusieurs reprises donné notre point de vue. Un dialogue est en soi obligatoire d'une manière permanente dans n'importe quel pays pour les évaluations, les ajustements ou les réorientations nécessaires pour un développement réel et efficace. Mais pour Azali, dialoguer, c'est préparer des élections. Les élus ne sont que des figurants. À l'Assemblée ne vaut qu'une boîte de lettres, ne défendant aucune doléance de la population. Zuberi ngudjo distribuer café. Mes chers camarades, vous avez tous compris que les Comores n'ont pas d'élus. C'est pourquoi nous sommes en permanence dans des déséquilibres institutionnels. C'est facile quand on a le pouvoir d'organiser des hold-up électoraux. Le plus difficile, c'est d'être accepté par son peuple pour pouvoir gouverner et mettre en œuvre son projet. Son échec est là. Pourquoi dialoguer dans une dictature ? Pourquoi Assoumani a besoin encore d'un dialogue au même endroit, sur les mêmes questions, à la même manière, avec les mêmes personnes ? Que veut-il encore faire en se servant de ce dialogue ? Assoumani Azali est sur un principe qui ne vise que les élections. Pourquoi cela est devenu un passage obligé ? De quoi il a peur alors qu'il s'est déclaré déjà gagnant à toutes les compétitions ? Oui, on lui a imposé cela quelque part. Assoumani voyage trop et veut de la légitimité à l'extérieur. Mais personne ne le croit encore. Tout le monde commence à chanter l'unité. Cela est nécessaire, mais dialoguer avec Assoumani est de surcroît un risque, un grand risque. Si tu perds pas le dent, tu perds la vue. C'est tout simplement discuter avec le diable, une trahison avec la nation. Mes chers camarades, les Comores appartiennent à tout le monde, y compris les marginaux. Laissons-les se regarder entre eux. Libérons notre nation. Nous aurons alors nos assises, notre dialogue et nos états généraux. Luttons pour que la légitimité soit de retour. Si Assoumani discute avec sa famille, laissez Ambari s'asseoir sur 200 chaises à elle seule. Son fils, le prince Fatihou, sur les 100. Et Boléro, les 50. Belou comblera le reste. Nous, diaspora, nos collectifs organisent un partenariat politique. Un contre-dialogue est plus que jamais nécessaire. Mais nous aussi, notre cahier de charges est bien rempli. C'est-à-dire, nous interrogerons tout le monde, y compris les marginaux. Ils sont hélas des Comoriens comme nous. Les règles seront connues en un commun accord. Mes chers camarades, l'heure est grave et des mesures s'imposent. Comment nous pourrions accepter des élections et garder en mémoire la méthode Djaza, Armia et Abodo ? Comment nous pourrions accepter des élections sans la participation de 50% de la population ? Répondre à cela, c'est résoudre à moitié notre problème actuel. Merci de votre compréhension. Mpaka daula ya haki, je vous remercie. Marahaba, rishiya ha urajiha upvenufu. Hawadhwi ye hutuba ya Docteur Khalid Ben Khalid yetowa ha lugha ya shi para ndzima mengoni mwe watu, mengoni mwa wandru ikao ndo watoto warongoze Uarabu, warambuwe ukaya izo wafanyao Komori, tsi ndizo ikao ngarizilindao. Yo nde mana ngaridjo para fundi watru, fundi Fahad, yadje pvanu, yadje yafasiri ye lugha ikao ndo yarumilwa pvanu apvaha yinu. Marahaba. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Eyo, 19. كما تعلمون أن هناك نية سيئة لهؤلاء الظالمون تحت رعاية المجرم القاتل السفاح عثمان غزالي، ومؤامرة ضد جزر القمر. الكل يعلم أن هذا السفاح سافر إلى بلدان العرب. لماذا؟ لكي يطلب مساعدتهم للانتخابات المزورة كعادته، لأنه ليس من الرؤساء الذين انتخبوا من قبل الانتخابات الديمقراطية، بل يجيء دائما بالأسلحة والظلم والقتل لإخواننا من جزر القمر. فاليوم لا نطيل إلا أن أوجه كلمتي للمملكة العربية السعودية والمملكة المغربية والإمارات وأي دولة تساعد هذا المجرم اسمه عثمان غزالي في جزر القمر، فهذه الدولة هي عدو لجزر القمر. دولة فرنسا أيضا، نعلم جيدا أن كل رئاسة لها مترجمين بكثير من اللغات، الفرنسية والعربية والإنجليزية وغير ذلك من اللغات العالمية. إذن لن نسكت ونقول لأي دولة عربية خاصة، ونزود الدولة السنغال، لأن الرئيس الحين اسمه ماكي سال، نعلم مؤامرته مع إيمانويل ماكرون رئيس الفرنسي لتدمير جزر القمر. الكل يعلم أن جزر القمر لم يملك ولا طائرة ولا سفينة. فلماذا هذه الدول؟ فلماذا يا محمد السادس؟ فلماذا يا محمد بن سلمان؟ فلماذا يا أولاد الشيخ زايد في الإمارات؟ فلماذا تساعدون واحد مجرم قاتل سفاح ليكون رئيسا إلى 2030؟ وأنتم تعلمون أن الآن في جوع، الشعب القمر يعانون بفقدان، لم يجد سمك، لم يجد لحم، لم يجد فراخ، أي شيء ليتناوله. الآن السمك الموجود هي البيض الفراخ، والفراخ أيضا أو الدجاج والديك لم يوجد في جزر القمر. فهي مصيبة، فهي مصيبة لدولة صغيرة مثل جزر القمر ألا تكون هناك شيء ليتناول الشعب. فنقول لأي دولة، نحن شعب جزر القمر لن نسامح، لن نسامح ولن نسامح أي دولة عربية تساعد واحد مجرم مجنون. نعلم أن هذا الرجل اسمه عثمان غزالي هو مجنون. أتعلمون من المجنون؟ المجنون هو الذي فقد عقله. وعثمان غزالي هذا الرئيس الفاجر القاتل لم يفكر الآن. إنه مريض. انظر ماذا يلبس، انظر ماذا يفعل عند الحفلات، انظر كيف يكذب. إذن أنت يا محمد السادس تساعد واحد مجرم مثل هذا القاتل أن يكون رئيسا في جزر القمر. أنت عدو جزر القمر إن استمريت في هذا الطريق. يا أولاد الشيخ زايد في الإمارات، كيف تساعد عثمان غزالي؟ ألا تعلمون أن هذا القاتل هو كان رئيس من 1999 إلى 2001، وكان رئيسا من 2001 إلى 2006، وكان رئيسا من 2016 إلى 2019، وكان رئيسا من 2019 إلى 2010. كل هذه السنوات هذا الرجل تحت رعاية في جزر القمر هو رئيس ولم نجد لا ماء، لا كهرباء، لا تناول، لا التعليم، لا أي شيء من الأهميات الذي يجب أن يكون فيها في جزر القمر، لم نجد شيئا. فنقول لأي دولة عربية تساعد هذا الدكتاتور الذي قتل إخواننا، نقول لكم جميعا: حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Usiku wa leo hama de namna mwonao. Leo, le tengwe djitukufu le ndza faswaha pia lihudhuria pvanu. Apvo nge yapvo. Ouais, namrakiyo. Fais du bruit. Fais du bruit kwa mazinaso. Hata mwana hahe, haisa hende hangamize majeshi. E mwana hahe rende hamwidjidjo wa mzaya. Ngarikazao pvanu, kanga wendji ya lazimu wadje watsambaze. وجزاكم الله خيرا وشكرا. شكرا، شكرا. Fais du bruit. Fahari. Ngaridjuwao, wadjuwao shiarabu, washidjuwa unono, apvo ngwadjo risafisiriya karo apvanu. Shaya, mdzima mengoni mwasi, hakamtsaha timizi yengeze mbapvi, hukaya, eheli kao ndo fahari yazamba, hazamba ha ufaswaha, sha, nge, na nukwe kao, kadja yi, bebe, adiri helele ya. Kamdumika mdzadze hatru, baraka ya tekni. Marhaba. أريد أن أقول إلى هذا المجرم غزال عثمان وزملائه ودول العربية أن سنستمر، سنستمر، سنستمر. Hakika. Marhaba, mwishiya, sanastamiru mpaka daula ya haki kwezi watukufu. Kwezi watukufu, rishiliya hutuba ya Fahari. Apvasa ngarandzo Faruku yarongowe. Kaya, ripvambaruka usiku wa leo inu, ze hutuba zahatru ngizo zindji, ngizo tajiri, iyo de mana ikao ngapvo surprise ikao mwihantsizi wayo, mdje mniko wayo. Shaya, ngaridjo para mdzima mengoni mwa wadzadze ikao ndo watukufu, ikao ndo wadungo ka Place de la République, wa wana wa yembana inu, ha ubenufu, ha wadhi, yadje yaritoleye ya hutuba yahe, nizo ikao ndizo wazionaho, na mdzadze hatru, Mama Kulu. Tafadhali, tafadhali. Marhaba. Ena bone. Wangwana wa Komori mwontsi pia, Mungu namnusuru. Leo tsidjifahari na utukufu na upara leo, amba leo wa obligé lidje. Ouais, bravo. Déplacement ya mare ta hunu. Tsani mwambie mwenye halo mara amba risimlina nawe aje hunkia. Mais abega. Suhuli na mana una besoin wontsi pia ke pvanu. Wangu tsudjo muhanyu. Wangwana watukufu kwezi. Ikomori kamili. Ne message ni civil ya hatru Ndzuwani. Wami mwana Mkomori, nidjifahari okula siku, be wami mwana Mndzuwani. Namdunge Fahari, barile mwe mihono. Hapvo wa mwisho shimza.